Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Махуипщӏым и кӏуэцӏкӏэ километрэ миным щӏигъу зэпачащ. Адыгэшым игъэува рекордыр Гиннес тхылъым иратхащ. Мы махуэхэм и ныбжьыр илъэс ищӏ ирикъунущ филологие щӏэныгъэхэм я доктор, литературэдж, къэхутакӏуэ, профессор Бакӏуу Хъанджэрий. Сабийхэм гу лъыфтэ. Еджэгъуэ илъэсыщӏэм хуэкӏуэу полицэм и лэжьакӏуэхэм маршынэ зезыхуэхэм лэжьыгъэ драгъэкӏуэкӏащ. Иджыри къэс къэмыхъуауэ адыгэшым игъэува рекордыр Гиннес тхылъым иратхащ. Фокӏадэм и зым щегъэжьауэ и пщӏым нэс Къэбэрдей-Балъкъэрым Шэрджэс дерби зыфӏаща шы зэхьэзэхуэ щекӏуэкӏащ. Шууей пщыкӏуз хъууэ ежьа зекӏуэ зэпеуэм хэтхэм махуипщӏым и кӏуэцӏкӏэ километрэ миным щӏигъу зэпачащ. Дунейпсо мыхьэнэ зиӏэ адыгэш зэпеуэм и махуэ епщӏанэм ирихьэлӏэу кӏуащ ди тезых гупри, къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Налшык удэжрэ и гъунэгъу ӏэхэлъахэм хиубыдэ Нартан адыгэ къуажэшхуэм и бгъум зыщызыукъуэдия шыӏыгъыпӏэр зи пщэ умыкӏуэжмэ, шы зэпеуэм и хэщӏапӏэ хъуащи, нэм къиплъыхьыр шырэ шууейрэщ. Зэпеуэ щыхъукӏэ, абы кӏэлъыплъхэри щыӏэщ. Мы с вами сейчас участвуем в историческом таком мероприятии. Это черкесское дерби на дистанцию 1000 километров. Это проходит первый раз вообще на территории Кабардино-Балкарии, да и вообще, наверное, в истории, потому что сейчас всадники творят историю, они творят мировой рекорд, который будет занесен в мировую книгу рекордов. Махуипщӏкӏэ екӏуэкӏа зекӏуэ кӏыхьыр и кӏэм щынэблагъэ иужьрей махуэм зыкърыригъэхьэлӏащ шы гъэхъуным телажьэу Рязань дэт щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и директор Зайцев Александри. Здесь достаточно жесткие критерии отбора по ветеринарным показаниям, по готовности лошади к этим испытаниям и даже по готовности всадника к этим испытаниям. Поэтому, конечно, не все желающие могли принять здесь участие. Километр 103 къэс шууейхэр мыбдежым щалъагъуну лъэкӏыныгъэ яӏэщи, шууей пщыкӏузым щыщу къэнэжа щым псоми я узыншагъэр пэхъуну тхьэ хуолъэӏу, псалъэкӏэ ягъэгушхуэ, я текӏуэныгъэм зэрыпэплъэри жраӏэ. Джатэ Щэмел, Къуныжь Роберт, Дудэ Арсен жэуэ зыгъэпсэхугъуэ лъэпкъи хэмыту, дыгъэ жьэражьэм щызыхъумэн псы щӏыӏэ тӏэкӏу шым тракӏэри, адэкӏэ километр мин гъуэгуанэм и иужьрей ӏыхьэм пащэж. Дуней псом къапщтэм къацӏыху, итӏанэ Рязанский институтым нобэ щытщ дэ ди шыр лъэпкъ щхьэхуэу Шэрджэсым дызэришыр Рязанский институтым нобэ щыхьэт тохъуэ. Зэрыадыгэ дунейуэ зыпэплъа ӏуэхугъуэр и кӏэм нос, пшыналъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ кърагъэблэгъэжа шууей цӏэрыӏуэхэм я километр миным аргуэру къыпыт километритӏрэ метр щищри къызэранэкӏри, ветеринарым екӏуалӏэ чэзум хоувэж, шым лъы хашыну. Псоми уи цӏэр куэду жаӏа. Дауэ зэфӏэкӏа гъуэгуанэр? Уей, гъуэгуанэ псоми къыдэгугъуэкӏам, ауэ кӏуэ пэтыху нэхъ тесым нэхъыфӏурэ дыкӏуа псори. Мы иужьрей махуэхэр нэхъ. Псори иужьрей махуэхэр нэхъ тыншурэ дыкӏуа уже. Ар къарур зэрызэбгъэзэхуауэ пӏэрэ мыдрей къытекӏыжахэм щхьэ? Ар сфӏэгъэщӏэгъуэн. Сэ шым сыдэӏэпыкъуа, езы шыр сэ къыздэӏэпыкъуурэ гъуэгуанэ зэпычауэ. Псори къыщыхъуа, Казбек? Ныкъусаныгъэ имыӏэу пӏэрэ и узыншагъэм? Лажьэ иӏэкъым, наоборот, нэхъ узыншэ хъуауэ пӏэрэ жызоӏэ. Псори зэфӏэкӏа нэужь шууейхэм захуэпэжри утыку кърашэ, мы псор езыгъэкӏуэкӏа къызэзыгъэпэща, адыгэшым телажьэ фондыр зи мылъкукӏэ зыгъэлажьэ Сыбэч Артур гуфӏэгъуэ псалъэ жиӏа нэужь, Гиннес тхылъым и къэралыбэ эксперт Пересвет Александр ягъэува рекордыр щӏэзыгъэбыдэ тхылъхэмрэ ахъшэ фӏыщӏапщӏэмрэ ӏэгуауэшхуэм хэту яритыж шууейхэм. Иджырэ къэс къэмыхъуауэ апхуэдэ шы зекӏуэ кӏыхь зэи къызэпамычауэ адыгэшым къызэрызэринэкӏар Урысейми дуней псоми я Гиннес тхылъым зэрыратха тхыдэ къэхъукъащӏэм мы псори зэрыхэхуам щыгуфӏыкӏыу зэхуащӏыжащ ӏуэхугъуэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Шууей кӏыхьыр зэрекӏуэкӏам теухуа репортаж убгъуа хэтынущ ди нэтынхэм ящыщ зым. Сентябрым и пщыкӏузым къыщегъэжьауи пщыкӏущым нэс зэры-Урысейуэ щыгъэнэӏуа хэхыныгъэ махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсри хэтащ. Хэхыныгъэм зыкъыщызыгъэлъэгъуа щӏыпӏэ муниципалитетхэм и депутат хъуну хуейуэ нэрыбгэ щийр мандат 143 щӏэбэнахэщ. Ди хэгъэгум и къалэхэм, районхэм щылажьэ и хэхыпӏэ щӏыпӏэу 92-м мы ӏуэхугъуэр къыщызэрагъэпэщат. Хьэбэз районыр къапщтэмэ, къуажэ совет депутатхэр Псэукӏэ-Дахэрэ Бэвыкъуэрэ щыхахащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и хэхакӏуэ комиссэм зэригъэнэӏуамкӏэ, ди хэгъэгум и хэхыныгъэр хабзэм тету зэхэтауэ къалъытащ. Хэхыныгъэр зэрекӏуэкӏамкӏэ тхьэусыхэ лъэпкъ щыӏакъым. Еджэгъуэ илъэсыщӏэм хуэкӏуэу кърагъажьэри, Хьэбэз Абазэ районхэм и ГИБДД-м щрагъэкӏуэкӏащ сабийхэм гу лъыфтэ жыхуиӏэ профилактикэ ӏуэхугъуэр. Маршынэ зезыхуэхэм иджыри зэ ягу къагъэкӏыжащ гъуэгум сабийхэр куэду къызэрытехьэжар. Девгъэплъ абы теухуауэ. Шыщхьэӏум и 43-м къыщегъэжьауэ фокӏадэм и пщӏым нэс Хьэбэз Абазэ районхэм и жылагъуэхэм пхырыкӏ гъуэгухэм ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм шынагъуэншагъэр хэти и нэӏэм щӏэтын зэрыхуейр иджыри зэ маршынэ зезыхуэхэм ягу къагъэкӏыжащ. Хьэбэз Абазэ районым «Внимание, дети» жыхуиӏэ профилактическое мероприятие республиканскэр йокӏуэкӏри, иджыри зэ водителхэм фигу къэдгъэкӏыжыну дыхуей, светыр хэвгъэнэну, сабийхэр зэплъыкӏым тӏэкӏу фысакъыурэ, сабийхэр пешеходыр зэпывгъэкӏыну. Полицэм и лэжьакӏуэхэм маршынэ зезыхуэхэр къыхураджэр я сабийхэм щапхъэ яхуэхъуну. Абы къыдэкӏуэуи хабзэр зымыгъэзащӏэхэми тезыр тралъхьэр. Апхуэдэу сабийхэм гу лъыфтэ жыхуиӏэ профилактикэ ӏуэхугъуэр Хьэбэз Абазэ районхэм ирагъэкӏуэкӏыхукӏэ, шынагъуэншэ бгырыпхыр фӏэмылъу сабийхэр къезышэкӏхэу нэрыбгэ 101-м тезыр тралъхьащ. Къэувыӏэу лъэсырызекӏуэхэр блэзымыгъэкӏахэр нэрыбгэ 103 мэхъу. Захуэзгъэзэну сыхуейт родителхэм, анэ-адэхэм, руль зыӏыгъ водителхэм, учителхэм. Сабийхэр куэдрэ мы пандемие коронавирусым ехьэлӏауэ сабийхэр куэдрэ дэса, еджапӏэм щӏадзэжащи, гугъу зэрехьхэр. Сабийхэм ягу къагъэкӏыжыну сыхуейт нэхъ сакъыурэ гъуэгум зэпрыкӏыну, школым еджапӏэм щыкӏуэкӏэ ирагъэлъагъуну, ягу къагъэкӏыжыну. Руль зыӏыгъ водителхэми захуэзгъэзэну сыхуейт я вниманиер нэхъ ягъэбыдэну. Еджапӏэхэм щынэскӏэ, гъуэгу зэпрыкӏыпӏэм щынэскӏэ, я скоростыр нэхъ мащӏэ ящӏыну, я вниманиер нэхъ ягъэбыдэну. Я пащхьэм неожиданнэу сабий къихутэнкӏэ мэхъу. Ахэр хуабжьу непредсказуемэ сабийхэр. Зэманым къриубыдэу профилактикэ ирагъэкӏуэкӏ щхьэкӏэ, ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм а ӏуэхур зэи къагъэувыӏакъым. Тӏэ, жэщи махуи гъуэгум щызекӏуэ цӏыхухэмрэ маршынэ зезыхуэхэмрэ я шынагъуэншагъэр хъумэным, ахэм я пщэ илъ хабзэхэр ягъэзэщӏэным хущӏэкъухэурэ я ӏэнатӏэр ягъэзащӏэр. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым икӏуу. Махуэм градус 92 иӏыгъынущ, жэщым градусипщӏым нэс хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм хуабэу градус 93 иӏыгъынущ. Жэщым градус пщыкӏузкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус 91-м нэсынущ, жэщыр градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж уэфӏу щытынущ. Махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Фокӏадэм и пщыкӏублым и ныбжьыр илъэс ищӏ ирикъунущ филологие щӏэныгъэхэм я доктор, Урысейми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Къэбэрдей-Балъкъэрми я щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, профессор Бакӏуу Хъанджэрий. Ди лъэпкъэгъу еджагъэшхуэм теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Литературэдж, къэхутакӏуэ, еджагъэшхуэ Бакӏуу Хъанджэрий Жьакуэ къуажэм 1170 гъэм къыщалъхуащ. Абдежым классихыр къызэриухыу Черкесск дэт лъэпкъ еджапӏэ-интернатым ехъулӏэныгъэфӏхэр иӏэу щеджащ. Къэбэрдей-Балъкъэр университетыр къыщиухым илъэс пщӏищым щӏигъукӏэ щылэжьащ Къэрэшей-Шэрджэс пединститутым, иужьым университет хъужам. Абдеж филологием и доктор, профессор щыхъуащ. Бакӏуу Хъанджэрий иригъэджахэм къахэкӏащ профессорхэри, щӏэныгъэм я кандидат, докторхэри, егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэхэри. Хъанджэрий пединститутым иригъэджахэу иужьым и дэлэжьэгъу хъуахэм ящыщ зыщ щӏэныгъэлӏ, профессор Иуан Зэуал. Сыт хуэдэкӏи убгъэдыхьэми чэнджэщэгъу къыпхуэхъуфу, зыгуэр упщӏэ уеупщӏми, лэжьыгъэм и ӏуэхукӏэ, нэгъуэщӏкӏэ, лэжьыгъэ къудейм пэмыщӏу гъащӏэм деи куэдым ущрихьэлӏэм зыгуэркӏэ апхуэдэу чэнджэщэгъу къыпхуэхъуфу цӏыху щыпкъэу щытщ. Абы къинэмыщӏауэ хэти ещӏэ и гушыӏэкӏэр, и сэмэркъэукӏэхэр, апхуэдэ куэди жыпӏэжмэ, жыпӏэжын куэди щыӏэщ. Мы гъэм-тӏэ и юбилейщ, и ныбжь жьыщхьэ махуэу жыхуаӏэм хуэдэу хъуауэ къызолъытэ, сыту жыпӏэмэ, и бынхэмкӏэ, и къуэрылъхухэмкӏэ, и пхъурылъхухэмкӏэ хуабжьу езыри гумащӏэщ икӏи ящхьэщытщи, абыхэмкӏи насыпыфӏэ хъуауэ къызолъытэ. И щӏэныгъэращи, и ӏэщӏагъэ, и щӏэныгъэмкӏи зы цӏыху сыт хуэдэ ехъулӏэныгъэ зригъэгъуэтыфыну щытми, зригъэгъуэтауэ къызолъытэри, адэкӏи Тхьэм иригъэфӏакӏуэ куэдрэ я быным ящхьэщыту, дэри дяпэ иту куэдрэ Тхьэм игъэпсэу. Бакӏуу Хъанджэрий щригъэджа зэманыр хуабжьу гуапэу и гум къинащ. Пединститутыр диплом плъыжькӏэ къэзуха, нобэ Куэшхьэблэ дэт курыт еджапӏэм урысыбзэмрэ литературэмрэкӏэ щезыгъаджэ Борэныкъуэ Маридэ. Еджэр фӏыуэ илъагъут. Япэм дыщригъаджэм щыгъуэ коллоквиум жиӏэу зи цӏэхэр щыӏэу щытати, а коллоквиумхэр зомыгъэхьэзыру идэнутэкъым. Фӏы дыдэу уеджэн хуейт, ауэ экзаменым нэса иужькӏэ, ахэри сытри псори къилъытэжу, гулъытэ нэс къыуитыфу апхуэдэу щытт. Езыри къапщтэмэ, адыгэ, адыгэ бзылъхугъэ, хуабжьу адыгэ бзылъхугъэм пщӏэ иӏэн хуейр, гулъытэ нэс зэриӏэн хуейр сыт щыгъуи зэхищӏыкӏт, дэри абы дыхуигъасэт. Нобэ сыхуейщ Бакӏуу Хъанджэрий и махуэщӏымкӏэ сехъуэхъуну, Алыхьым а и зэфӏэкӏыр нэхъри хигъэхъуэну. Лъэпкъым щхьэкӏэ и гур зэрыузым хуэдэу, зэрыпыхум хуэдэу сыт щыгъуи лъэпкъым я ӏуэхур зэрихуэу щытыну. Гъащӏэр гъащӏэ дахэ къигъэщӏащ, ауэ гъащӏэ дахэ къигъэщӏами, жьыщхьэ махуэ Алыхьым ищӏыну сохъуэхъу. Филологие щӏэныгъэхэм я доктор Бакӏуу Хъанджэрий щӏэныгъэм и лъагапӏэм нэсыфащ зэш имыщӏэу лэжьэным, къэхутэным дихьэхыурэ. Къэрэшей-Шэрджэс университетым и факультетым и декану щытащ, абы хыхьэ институтым и директоруи лэжьащ. А псори къигъанэри, щӏэныгъэ ӏуэхум зритауэ илъэсипщӏым щӏигъуауэ Хъанджэрий Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар къэхутэныгъэ институтым и щӏэныгъэрылажьэ пашэу мэлажьэр. Абы и ӏэдакъэ лэжьыгъэ купщӏафӏэ куэд къыщӏэкӏащ. Апхуэдэу адыгэ усыгъэм лъэпкъ еплъыкӏэмрэ усакӏуэ щхьэхуэм и творчествэмрэ къызэрыхэщыр монографием Къандур и цӏэкӏэ щыӏэ дунейпсо премиер Бакӏум къыхуагъэфэщащ. И тхылъ нэхъыфӏхэм хабжащ усакӏуэ, драматург ӏутӏыж Борис теухуауэ къыдигъэкӏари. Хъанджэрий и иужьрей лэжьыгъэ убгъуар триухуащ адыгэ тхакӏуэшхуэ Мэшбащӏэ Исхьэкъ и усыгъэм. Япэ дыдэ дэ ди усакӏуэхэм нэхъ граждан лирикэ жыхуаӏэм хэувахэу Бемырзэ Мухьэдин, Нэхущ Мухьэмэд сымэ я цӏэр утыкум къизыхьар Хъанджэрий. Ноби ахэм ятотхыхь, ноби ахэм псалъэ яхужеӏэ. Адыгэ литературэм и тхыдэ жыхуиӏэ тхылъищу Налшык къыдагъэкӏам, Абы хэлъхьэныгъэ нэхъ ин дыдэ хуэзыщӏахэм ящыщщ. Шэрджэс лъэныкъуэр кууэ къезытхэкӏам ящыщщ. Апхуэдэ къабзэу Хъанджэрий ифӏ жыӏэн щӏыхуейр сэ згъэщӏэгъуэпар иужьрей зэхуэзэхэм дей уэрей сыхэтӏысхьэри Орджоникидзе архивым къэзмыгъэлалэу Къубатеи, Алъэсчыреи, Жьакуэи ди жылэм и тхыдэм си псэр ищтауэ, си псэр ихьэхуауэ, мис абы солӏалӏэ щӏэныгъэ гъуэгум тету. Ар къапщтэмэ, нэмыщӏ щӏэныгъэлӏт елэжьын хуеяр, ауэ сэ си пщэ дэслъхьэжауэ иджы мис ар къизотхэкӏ къызжиӏати, уи жылэм и тхыдэм елӏэлӏэ цӏыхум хуэмыфащэ щыӏэкъым. Жьакуэ зы лӏыфӏ къыдэкӏамэ, Етӏуанэу убжын хуейхэм ящыщу Хъанджэрий сэ собж. Псом нэхъ нэхъ гъэщӏэгъуэныр Хъанджэрий мэгушыӏэф. Ар хэти жиӏэфыну, уэршэрурэ, уеблэмэ зыгуэрэ лакъырды ищӏынуми лакъырды ищӏыфу, ауэ гушыӏэ дахэ и гъусэу Тхьэм гушыӏэр и щӏасэ жыхуаӏэращи, Хъанджэрий апхуэдэу дунейм тетщи, Тхьэм ди лъэпкъым хуигъэпсэу, Тхьэм дуней дахэм гу щихуу, лъэрыхьу, лажьэу, и гупсысэхэр тхылъым иритхэфу, хиухуэнэфу, ахэмкӏэ дигъэгуфӏэу Тхьэм куэдрэ тхуигъэпсэу. Адыгэбзэм зегъэужьыным, а хъугъуэфӏыгъуэр лъэпкъым хуэхъумэным папщӏэ хэкӏыпӏэхэр къэзылъыхъу щӏэныгъэлӏхэм ящыщщ Бакӏуу Хъанджэрий. Зы бзэр пщӏэмэ, адрейри нэхъыфӏу пщӏэнущ. Тӏанэ тӏу зэгъусэу зэбгъащӏэмэ, адрейми и сэбэп къикӏынущ. Бзищ зэбгъащӏэмэ, абы зэтехуэ интернациональнэ лексикэ жари зэтехуэ ӏэджи яхэтщ. Апхуэдэу япэрей классым щыщӏэдзауэ зэдегъэджын хуейщ. Бзитӏ-щы щхьэкӏэ сабийр къикӏуэтынукъым, абы и щхьэм щӏыпӏэ куэд иӏэщ. Итӏанэ мис мегабайт жари компьютерым итщ, Цӏыхум и щхьэми мегабайт куэд йохуэр. Ар щихуэр сэр хуэдэу лӏыжь хъуа нэужькъым. Дэ тщӏар тщӏэжкъым, кӏэрыхуурэ макӏуэ, мыбы хагъахъуэурэ макӏуэри, а япэрей классым щыщӏэдзауэ псори зэгъусэу дымыхъумэмэ, бзэр хъума хъунукъым. Зым зым иригъэлъагъуу и ӏэпэ хуишийуэ егъэджакӏуэр ара зыщӏэн хуейр? Анэ-адэращ, урамращ, А псори зэгъусэу адыгэбзэм телэжьэн хуейщ. И илъэс бжыгъэ дахэм ирихьэлӏэу Бакӏуу Хъанджэрий хуэлъэкӏащ фӏыщэу илъагъу, къызыхэкӏа лъэпкъым и тхыдэм, и щӏэныгъэм дыщэпскӏэ и цӏэр хитхэныр. Адэкӏи и мурадхэр къехъулӏэурэ Тхьэм куэдрэ ди япэ иригъэт. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыным и кӏэухым хуэкӏуэу спортым ехьэлӏа хъыбар гуапэ къытӏэрыхьащ. Мы махуэхэм Нарофоминск къалэм щызэхэта хуиту бэнэкӏэмкӏэ Урысейм щӏалэгъуалэхэм я зэпеуэм Адыгэ-Хьэблэ къуажэм щыщ Шыбзыхъуэ Алик дыжьын медалыр къилъэщащ. Апхуэдэу ди лъэпкъэгъу щӏалэм хуэлъэкӏащ декабрым Сербие къэралым щекӏуэкӏыну дунейпсо чемпионатым Урысейм и бэнакӏуэ гуп нэхъыщхьэм яхэту щыбэнэныр. Тхьэм и насып псоми ятригъакӏуэ. Ди нэтыныр и кӏэм нэсащ, рекламэ нэужьым адыгэбзэкӏэ ди программэм къыпытщэжынущ. Къардэн Заремэ игъэхьэзыра нэтыныр ди дэлэжьэгъуу щыта журналист, усакӏуэ Пхъэш Муӏэед теухуащ. Фыкӏэ.